Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Exercice iwwer de Genre an dat ass eng Übung vum Amra. Villmools Merci Amra fir deng Hëllef. Wat fir e Genre hunn d'Miwwelen? Zortéiert d'Wierder an déi richteg Kategorie, weiblech, männlech, sächlech. Spullsteen, e schéine Spullsteen, dat ass also männlech. Kleederschaf, e schéine Kleederschaf, dat ass och männlech. Frigo, E schéine Frigo ass och männlech. Iessdësch, e schéinen Iessdësch ass och männlech. Wat ass da lass? Dat ass alles männlech bis elo. Komoud, eng Komoud, dat ass weiblech. Canapé, e Canapé, e schéine Canapé. Ech setzen ëmmer en Adjektiv virdrun, da weess ech, ob et männlech, weiblech oder sächlech ass. E schéine Canapé. Bicherregal, e schéint Bicherregal, dat ass sächlech natierlech. E Stull, e schéine Stull, dat ass och männlech. An dann Lavabo, also bal nëmme männlech Wierder, e schéine Lavabo, jo géing ech och bei männlech setzen. Ah, Kachmaschinn, jo dat gëtt Kach ausgeschwat, den ch gëtt nom a ch ausgeschwat. Deen een oder anere liest dann eng Kackmaschinn, ech weess dat ass witzeg, awer et ass eng Kachmaschinn. An dat ass natierlech weiblech. An dann eng Buedbidden, eng schéi Buedbidden, dat ass och weiblech. A Spigel, jo dee G, dat ass net esou einfach. Seet ee lo Spiggel, Spigel, et ass Spigel. Jo, firwat schreift een et net mat engem J? Hahaha, jo dat ass eben eis Schreifweis, déi orientéiert sech och nom Däitschen an am Däitschen ass et der Spiegel. Hei kéint een eventuell natierlech e J proposéieren, mee am Moment ass et mol nach mat engem G. E schéine Spigel. E Fotell, eng Fotell, weiblech, jo. Bild, e schéint Bild, sächlech. A Spullmaschinn, eng Spullmaschinn, jo, do gesitt der, genee wéi Kachmaschinn ass och Spullmaschinn weiblech. Teppech, e schéinen Teppech, dat ass natierlech männlech, hu mer bal keng Plaz méi. Bett, e schéint Bett, dat ass sächlech. Eng Luucht, oh la la, eng Luucht, et ass eng Luucht, well hei den ch, dee gëtt ausgeschwat ch hannert engem u, net eng Luucht, eng Luucht, eng Luucht, weiblech. En Nuetsdësch, e schéinen Nuetsdësch, jo, dat ass och wéi Iessdësch, gell, hei hu mer den Iessdësch, dann hu mer natierlech och den Nuetsdësch, dat ass alles weib, männlech. An dann eng Dusch, eng Dusch, dat ass dann erëm weiblech, eng deier Dusch. An dat si se schonn all. Maja, da kucke mer eis d'Verbesserung un. Ënne riets hei op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Alles richteg, super! Ech kann iech se och nach eng Kéier virliesen. Hu mer nach e bëssen Zäit? Jo, eng Dusch, eng Fotell, eng Komoud, eng Buedbidden, eng Kachmaschinn, eng Spullmaschinn, eng Luucht, e Spullsteen, e Kleederschaf, e Lavabo, e Spigel, en Teppech, e Frigo, en Iessdësch, en Nuetsdësch, e Canapé, e Stull, e Bett, e Bicherregal, e Bild. Jo, an da frot der mech elo, jo wouhier kann ech dat da wëssen? Jo, leider ginn et net vill Informatiounen, wéi een dat kann erausfannen, wéi een dat kann erausliesen. Léiert et mat engem Adjektiv, dat ass mäin Tipp, e schéint Bett, an da wësst der direkt, ah jo, okay, dat ass sächlech en deiere Spigel, dat muss männlech sinn dann, an eng Komoud, eng deier Komoud, den Artikel hëlleft natierlech och. An dat war et schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.